paket ya, aku senang, kan senang. Ini udah aku buka plastik ya. Ini tuh bukan pakai JNE tapi pakai si cepat ya, ini yang ekspres ya. Ini jadi aku tuh transfernya hari Kamis dan nyampe hari Jumat ya, tapi aku udah hadiahnya hari Sabtu, oke. So ya, jadi aku gak sabar. Tapi saya udah robek gitu di sini. Udah robek, nggak tahu dari sananya. 1, 2, 3. Kita gunting. Jangan deh, gunting aja deh. Dia tuh takut kegunting itunya dan bisa. Ini dia dalamnya apa isian. Yang pertama aku ambil ini ya, sama di sini. Oke, di sini udah kosong. Ini dia. Jadi aku mau buka dulu. Ini aku mau gunting ya. Ini kayak di plastik ini gitu. Dan yang pertama aku beli Lele Cloud ya. Ini awan gitu. Aku dapet warna pink. Yeay. Kita save. Super slow. Aku mau buka dulu ya. Ntar aku masih. Iya slow. Cepet banget. Ini wanginya mint gitu, kayak sama kayak lele snowman. Nah, ini kita save lagi ya. Terus tuh kayak keluar ke angin gitu, dan di sini ada ini lele-nya. Kalau kelihatan nih. Jadi sorry kalau saya nggak tahu kedengeran. Next itu ada Lele snowman. Ini bukan punya aku tapi ini nitip, ada yang nitip ya. Ini yang warna apa sih, biru gitu. Dan gila, ini lebih slow daripada yang aku beli waktu itu. Aku nggak mau buka soalnya takut. Aku mau simpan di sini. Nggak ada wanginya. Gila guys, slow banget sumpah. Terus ada yang strawberry. Itu ada di creamy candy. Ini aku dapat serba pink, kecuali yang lele snowman. Ini packagingnya. Kita buka. Ini kayak susah dan ini nggak terlalu soft ya, tapi dia slow lumayan. Terus di sini ada ini already ya, kalau kelihatan ya. Tuh banyak orang di belakang. Next itu yang terakhir. Aku dapat ekstra. Ini ekstranya dulu. Ini ekstra apa ya? Ini biskuit gitu. Apa sih, aku juga punya mana Hello Kitty, tapi aku nggak tahu kemana hilang. Ya ini kayak keluar fla gitu. Terus ini ada lele apa sih ini, lele burger I think ya. Pokoknya ini packagingnya cute banget. So ya, aku mau buka doang sebentar aja, menyium baunya gitu, soalnya di sini kayak nggak ada bolongannya. Packagingnya cute banget guys. Dan ya, soft banget, nggak terlalu sih soft ya, cuman wanginya nggak terlalu ya, kayak strawberry gitu. Aku mau nyium yang ini kayak beda sih baunya ya. Ini kayak aku enak gitu ya, itulah.
suka lucu-lucu. Terus yang terakhir ini ada note-nya. Ini deh. Ini ada note-nya. Aku beli ya ini. Note-nya. Itu ada nama aku, Lara Faradila. Ya itu pokoknya. Dan aku senang banget dapat puisi ini. Terutama aku paling senang tuh nah ini. Seru banget. Oke, jadi aku cuma beli 2 puisi. Ya, 2 puisi. Ini punya aku dan ini titipannya punya temen aku. Kalau tetangga gitu. Yes, thank you KSG. Dan kalian langsung bisa cek Instagramnya dan follow kawaispuisi.ing. Ini ada tulisan. Ya pokoknya itu ya. Dan ya jadi segini aja dulu video aku kali ini. Kalau kalian suka videonya jangan lupa di like, komen,